créer des effets spéciaux en utilisant Audacity. C'est très facile. En fait, tu vas tout simplement avoir une piste de basse, ta piste de son, ta voix, ou quelle que soit la piste que tu as, que j'ai préenregistrée. Il est très heureux, surtout quand il rit et mange une pomme. Donc, à ça, on va ajouter tout simplement, on va aller à Track, ça veut dire Add Audio Track, c'est une manière de procéder. Et là, on va enregistrer nos effets spéciaux. Ha ha! Wahahaha! Crotch! Bon, alors tu as tes deux pistes. Présentement, tu as ton son normal, tu as ton son, tes effets spéciaux. Et c'est tout ce que c'est maintenant. Tu peux écouter. Et je vais te faire entendre. Mais j'ai un petit peu de misère à faire entendre parce que c'est un petit peu tricky avec deux façons d'entrer le son. Mais ça marche comme ça. Ça va être parfait sur ton ordinateur Macintosh ou Windows. Pierre est un garçon qui est très heureux, surtout quand il rit et mange une pomme. Et c'est tout ce que c'est. Merci. Pierre est un garçon qui est très heureux, surtout quand il rit et mange une pomme.